نداء الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mahuli mga maastay manghud hapag agama sin agama Islam. Lariluwa na mga maastay manghud na mo hapag iman. Amuin yan timayng hugtayng hug hatiranan sin aykom. Iban hamanga sila amuin yan nendoon natiranan sin Facebook. Kimi kita na dahon takaw magsama-sama tumukbal sin sa taod-taod pagsyarang sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagsyarang sukul amuin mattan pagsyukur kaniya. Hatiranan amuin paragbuson na to imanga diaakan niya. Iwan amuin layuan na to imanga liangan niya. Sarta sumalawat kita niyo panabi na to Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amuin nabi la khaira illa dalla al-ummata alayhi wa la syarra illa hadzaraha min. Amuin nabi wayroon din ang mga pakaradyaan marayaw ikasuok na to pa Allah subhanahu wa ta'ala buat malengkan kaya hindo niya kato taniyo. Iwan amuin nabi wayroon din na mapakaradyaan mangi ikajulja na kato taniyo buat malengkan piya anib kita niyo. Day na sabab yan mga maastay manghud na muaka malawiluwa na pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabot ka inasing kaput suara in maudu sing kami amunain pagbahasahon al-ubur alas sirat. Amunain pagtaytay hasirat ataytayan biyuklad atawakan biyutang siya rin doon na taas sinapinarka jahannama adlaw kiyama. Karna limando na tuudin hajat sin manusya iningatun nila sin pag-ingat amuin jukup ya amuin jumato amuin maaw na adlaw kiyama amunin pagtaytay hataytayan biyutang sin Allah subhanahu wa ta'ala pataas sinapinarka jahannam. Karna in pag-ingat na to sin kaawon sin pagtaytaya adlaw kiyama amuin ikasampay na to pasulga sin Allah subhanahu wa ta'ala biiznillahi azza wa jalla lahu manafi azimah. In pag-ingat na to sin kaawon niya awon siya mga manafi mga kamumpaatan dakula doon hapag agama sin tiap-tiap muslim. Mga maastay manghud na mo agama yari den di iti mayng hugtayng huga ay komini iwan lapay na mga sila kimi kita hatiranan sin Facebook. Wayroon kita nyo piya awam sin syaraing kita nyo mapatay. Mapuasing kita nyo mapatay ing kita nyo bangunon sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw kiyama sambil kita nyo patudjuhon pa parang mahsyar. Intampat yaon mga maastay manghud na mga agama
Ingkatan sin ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala awaluhum wa akhiruhum. Dahil naman na panagnaan manusia piapanjari sin Allah ta'ala iman sinahuling zaman. Ingkatan sila yato ialop pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil jumatunain jumatu amuin kawayaan sin Allah ta'ala jumatu haadlaw yatto. Dahil naman hapagtukbal sing kitab. Sin tiap-tiap manusia itukbaling kitab nila. Mga manusia madawhat nila yung kitab nila dampil patuuin sila magparuntungan na sarta magbansag na sing kakahinang nahinang nila. Amo in kya sulada kitab nila. Mga manusia isa madawhat nila yung kitab nila dampil palawa. Magsusung insusun nila. Sambil makapamong sila bang sadya wayroon ko na nakawa ing kitab ko ini atawakan kyarihil ka ko ing kitab ko ini. Mapuas sin pagtukbal sing kitab. Hisabon na sin Allah subhanahu wa ta'ala isiyusyo ng kabayaan niya hisabon din na mga ipon niya. Mapuas sin paghisab. Maawon na yung pagtimbang sing kakahinang sin manusya. Timbangon ing kakahinang sin manusya marayaw iwan sin mangi. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Isyusyu imyuggat. Miyuggat ing kakahinang niya marayaw na tantutuning siya magparuntungan na adlaw kiyama. Iban isyusyu sabin gimaan inhinang niya marayaw miyuggat inhinang niya mangi tantutuod magsusun na siya. Na mga maas tay manghud na moagam. Mapuasin paghisab, mapuasin pagtimbang sing kakahinang. Ukawon na sin Allah subhanahu wa ta'ala indwaran wayroon na ikatunia. Duaran tuan. Impanag na andan, amuna indan, palaw mapinar ka jahannam. Bangman kita nyo piyalayo sin Allah ta'ala din nadan yan. Indan niya mga tay manghud na moaga ma Islam. Amuna mga dan. Si mga sila kuffar, nagkufur fa Allah ta'ala hawak tuwa adlaw dunya. Indan ini mga tay manghud na moaga ma Islam. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Indan yaun apabila ukabun nasyasin Allah subhanahu wa ta'ala apabila ukawon na siya sin Allah ta'ala, baytaan na sin Allah ta'ala yung mga malaikat niya adlaw kiyama. O kamo mga malaikat, uhsyurul ladhina zalamu. Yani ijma'u al-kuffar. Una na sila o kamo mga malaikat, yung mga sila nagkufur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa azwajahum, iban si sumibo kanila, yani wa ashbahahum. Iwan si sumibo kanila, wa ma kanu ya'budun. Iwan sin uno-uno na inkiaw na namo impyag tatag-ipon nila adlaw dunya. Min dunillah marugaing din na Allah amo impyag tatag-iponan nila. Fahduhum ila siratil jahim. O kamo mga malaikat, law sin Allah ta'ala, tudluan nyo na kanila indan. Sambil sila makauwi na pauwian nila, amo na pinarka jahannam wa na'udhu billahi min dhalik. Amo yato impanag na andan. Ukawon sin Allah subhanahu wa ta'ala haadlaw kiyama. Amo nindan palumapinar ka jahannam. Dan si mga kuffar. Ada po ni sabi mga dan si mga sila bariman. Dugay ng isabing dan nila. Dan nila hala pararap pasulga amo na intumaytay sila rin doon hasirat.
Paparman sinallahu subhanahu wa ta'ala, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Law sinallahu subhanahu wa ta'ala ayat niya, wairuun law niya hang sulag din kaniyo buat malengkan ing kamu dumatong paapinar ka jahannam. Dumatong paapinar ka jahannam. Na mga tay manghud na mga agama Islam. In pagyanon dumatong paapinar ka jahannam duay makna niya. Panagnaan makna niya, dumatong paapinar ka jahannam bimakna in sila sumud palo mapinar ka jahannam amo ni mga sila kuffar. Haparman sinallahu ta'ala fa awradahumun nar wa bi'sal wirdul mawrud. Pasuron sila long niya palo mapinar ka jahannam sangi-ngi na susuran sin sila amo na pinar ka jahannam amo na in susuran si mga kuffar. Adapun ini sabi ni karwa makna niya ha ayat ini, wa im minkum illa wariduha. Artinya wailu unang sulag din kanyo bat malingkan ing kamu dumatong papinar ka jahannam bimakna mga tay manghud na mo. Dumatong kamu paapinar ka jahannam bimakna ing kamu tumaytay kamu hataas sinapinar ka jahannam. Bimakna wajib hatiap-tiap muslim in ingatun nila in parat sayahun nila in kaawun sin pagtaytay hataas sinapinar ka jahannam. Serta natayakkuping kataan ulama qadiman wa haditha. Din naman ang mga ulama ahlus sunnah nakauna iwan sin ulama hazaman bihayaun. Sin wajib parat sayahuning kaawon sin pagtaytay hasirat. Kanalaw sin Abul Hakim Ar-Razi, iwan sin Abu Zur'a Ar-Razi rahimahumallahu ta'ala. أدركنا العلماء في جميع الأمصار شرقا وغربا وحجازا ويمنا وعراقا الإيمان بالصراط حق. لو سن أبو الحاكم الرازي وسن أبو زرع الرازي يبطن مولوnya in mga ulama hakatan sinhula. Din naman hasuwangan sambil pasadlupan. Hijazan, din naman hula Madina iwan ha Makkah. Wa Yamanan wa Iraqa, din naman hula Yaman iwan sinahula Iraq. Sinin pag-iman, in pagparat saya hakaw awon si pagtaytay hasirat in siya bunnal. Wajib parat sayahon. Karna nalawong indo kaing tumpukan namoy nagugulal muslim. In sila wala sila nagparat saya kaawon si pagtaytay hasra. Daday na sabab yan mga palanggungan na mo agama Islam. Nasabot na to kaina mapuas sin pagtimbang. I mga sila kuffar itilak mo na pala mapinar ka jahannam. Yawma yuda'una ila nari jahannam da'a. Sarta mga sila bariman mapuas sin pagtimbang sin kakahinang nila dahon na sila maun patudyukon pataytayan. Nasabot hadith si Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Din kan Aisha radhiyallahu anha. Nangasubo siya pa Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Law si Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alaw sin Aisha radhiyallahu anha. Ya Rasulullah, o kaulong niya daak sin Allah. Aina yakunun nas yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Law sin Aisha radhiyallahu anha pa Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kaulong niya daak sin Allah, pakain na law niya imanu siya mapuas gantian sin Allah ta'ala ingin lupaan maruwa ingin nagin lupaan iman sin langit niya.
law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam yakununa ala sirat. Law sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga manusia law niya patudyohon na sila maumpataytayan. Patudyohon na sila pataytayan. Naintaytayan niya ang mga tay manghud na mga agama Islam. Wayron na duwaing daan si mga sila Muslim maiwan simbar iman wat malingkan wajib kanila tumaytay. Wa kana ala rabbika hatman maqdiya. Karna inyan asal tudyagan ta sinallahu ta'ala jumatu si adlaw kiyama wayron dapat in siya jumatu. Naintaytayan niya un mga maas tay manghud na mo. Wayroon makaingat sin hara niya buat malingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa. Inapinarka jahannam pagkalawta intaytayan niyaon. Biyuklad siya hataas sinapinarka jahannam nat ingatah tuan. Ingaton na to mga maas tay manghud. Inapinarka jahannam mas malaggo pa siya rin na 7 lapis langit iwan silupa. Biyak tuin kalago sinapinarka jahannam. Bima na intay-tayan ini mahawa. Mahawa mga tay manghud na mo agama Islam. Day na mga sipat niya. Day na mga hantang sintay-tayan ini. Biyak sin riwayat din ka na Abu Sa'id al-Khudri. Radiyallahu an. Law sin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Balagani anna as-sirata adakku min asy-sya'rah wa ahaddu min as-sayf. Law sin Abu Sa'id al-Khudri simampay kaku sinintaytayan amo na isirat in siya law niya adakku min asy-sya'rah. Manipis pa siya law niya pa ang buhok-buhok. Manipis pa siya law niya din na ang buhok-buhok. Na, tuan. In buhok manipis, sinambuk buhok sa dya manipis, sa sumagawa intay-tayan niya o mas manipis pa siya rin na ang buhok-buhok. Bukon sa dya tuwa, ahaddu minas sayf. In siya isab mahayt pa rin na puddang. Nari kapag tay-tayan marayaw, ang mahayt pa rin na puddang. Dahil na mga sipat niya, kaya si Nabi alayhi salatu wassalam, in siya madhadatun mazillah. Insiya madhadatun mazillah. Imma nasim madhadatun mazillah. Yani la tathbut alayhi al-aqdam. Di makasandal in mga siki apabila tumaytay kaniya. Bimana mahunit pagtaytayan. Mahunit pagtaytayan, intaytayan ini. Inyat rin ang mga sipat niya. Na intumaytay hataytayan ini impanag na ang tumaytay kanya pagka nasabot ta mga silabar iman tumaytay hataytayan ini. Impanag na ang tumaytay kanya amo na in Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam iman sin ummat niya. Law si Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana wa ummati awwalu man yujizu sirat. Ana wa ummati awwalu man yujizu sirat. Law sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ako law niya iwasin ummat ko in panagnaan makataytay hasirat. In panagnaan makataytay hasirat. Law sin Nabi alaihi salatu wasallam ako law niya iwasin ummat ko. Inini manunjuki hakalabyan sin ummat ini. Bimana in sa abdal ummat din ang mga umam. Amo na in ummat si Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarta manunjuki rin sabi sa abdal na kanabihan. Day na mga kanabihan na mo ni Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ladoon man na pagtaytay o mga taymanghud na muagama Islam. Tumaytay muna in Nabi alaihi salatu wassalam. Pagtaytay si Nabi alayhi salatu wassalam, sambil siya makasampay matupasurwa, tumindog siya.
Sambil murul mga umat niya. Doon na pag-urol sin umat niya pagtaytay in Nabi alayhi salatu wassalam nasususa. Nasususa in panghuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayta. Nangindua siya pa Allah. Haadlaw yaon. Mangindua siya pa Allah Ta'ala adlaw yaon. Allahumma sallim sallim. Allahumma sallim sallim. Ya Allah, salamatain ummatku, salamatain ummatku. In Nabi alayhi salatu wassalam, hatiap-tiap tumikangin umat niya hatay-tayan mangindua sadya siya. Bukon sadya yato in pangindua sin Nabi, sambil sadya haud, apag inom sin haud, masimasim pagdua sin Nabi. Amo sadya na awon imbya, tutong kakali si mga ulama, bang uno im makauna jumatuha adlaw kiyama, pag inom ka haud sin Nabi, atawa ka na pagtaytay sin sirat. Hahaud sin Nabi alayhi salatu wassalam, pag inom sin ummat niya, haud sin Nabi alayhi salatu wassalam, in Nabi sallam, kakitaan yun kay manan ummat niya, di makainom. Sambil makapamungin Nabi, Allahumma sallim sallim, ya Allah salamat na sila. Sambil jawaban siya sin Allah Ta'ala, ya Muhammad, innaka ma tadri ma ahdatha ba'dak, ma ahdathu ba'dak. Ya Muhammad, di mo kaingatan bang unuraman inna hinang bago sin ipon mo mapuas sin kamatay mo. At inya in Nabi alayhi salatu wassalam, haadlaw kiyama magdua sa din hinang niya. Tanda sin concern niya kato taniyo. Tanda sin pagmahisin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adlaw masigpit, magdua sa siya, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Ya Allah, salamat in ummat ko. Salamat in ummat ko. Ado kayong riwayat, ingkatan sin kanabihan, iwan sin ummat nila, mga kanabihan tuminduga sirat, mamungray sab sila, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, duaan nila pa tiap-tiap ummat nila. Mayta sila mangindua biya, tumayta in Nabi alayhi salatu wassalam, mangindua, Allahumma sallim sallim, ya Allah salamat in ummat ko, salamat in ummat ko, iban si marweng kanabihan, mangindua sila si biyat to. Mayta mangindua, karna impagtaytaya sirat yaw, lando isigpit niya, nakalando isigpit niya. Kana salaw si Nabi alayhi salatu wassalam, yudrabu siratu ala matni jahannama, ibutang law niya intay-tayan niya una taas sina pinarka jahannam, fatamurru alayhi ummati, wa minhum man yamur katarfil ain, wa minhum man yamur kalbarq, wa minhum man yamur karrih, wa minhum man yamur kal khailil ajawid, wa minhum man yamur yamshi mashya, wa minhum man yamur yazhab zahfa. Law sinabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibutang law niya intay-tayan niya nataas na pinarka jahannam, sarta tumaytay rin doonin ummat ko. Tumaytain ummat si Nabi alayhi salatu wassalam, amo nang kita niyo. Apag taytay sin ummat si Nabi alayhi salatu wassalam, bidda imbis kay niya. Law si Nabi alayhi salatu wassalam, aun nalaw niya rin ang mga ummat ko, bang sila amo in tumaytay na imbis kay niya, katarpil ayn, bias imbis kay sin kusap mata. Na kusap mata mabiskay. Aun din ang mga ummat si Nabi alayhi salatu wassalam, tumaytay hatay-tayan niya un, bias imbis kay sin kilat, kalbarq. Aun din ang mga ummat si Nabi alayhi salatu wassalam, tumaytay hatay-tayan niya unimbis kay si pagtaytay nila, simbis kay sinhangin. Dahil mga manusya ini, nagbidda-bidda imbis kay nila, mayta, ala hasabi kadri a'mali, ala hasabi a'malihim. Hasabab sin uno, depende, hasabab sin uno, bidda inamal ibadat nila. Aun din ang mga manusya, imbis kay sin pagtaytay nila, biya simbis kay sin kura, amuin kura ipaglulumba siya. Aun din ang mga manusya, imbis kay sin pagtaytay nila hasirat,
biya sin biskay sin taom yamanaw. At inay kahalan nila bang sila tumaytayin sila yamanaw. Biya to imbis kay sin pagtaytay nila. Aon din na mga manusia imbis kay sin pagtaytay nila. Ando kailo atin niya biya sa panton kimakapang nanananap yaon. Biya to imbis kay ni. Dain niya to depende amal ibadat nila. Bima na imanu siya bang jukop ipagtaat niya pa Allah Ta'ala rin dia dunya. Jukop ipag-ibadat niya rin dia dunya. Siya nananawkid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mamawbuga sunna si Nabi alayhi salatu wassalam. Na sila na ini imabis kay tumaytay. Hataytayan amo na isira. Imanu siya isa malamay na malibadat niya. Aw ni sab amal ibadat niya na isya bukod datod mabis kay inuno ipagtaytay niya. Aw ni sab mga manusya inkaaw na nila rin dia dunya. Wayroon na biyak sa mag-ibadat. Aw ni sab din na mga manusya inkaaw na nila rin dunya nagusiba sing ginhawabaran nila. Na din na sabab yan, sila na ini mga manusya kasigpitan tumaytay, hataytayan niyo. Naingaton sikitan yung mga taymang hudna mo agama Islam. Intaytayan din na mga sipat sintaytayan niyaon. Apabila on timaytay amin yuhukum sinallahu ta'ala amin tawapin yuhukum sinallahu ta'ala taunar ka. Intay-tayan niya awang biyutang sinallahu ta'ala amuin mag-ugtong. Amuin mag-ugtong kanila paapinar ka jahannam. Law sinabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law sinabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sirati khatatif wa kalalib. Law sinabi alaihi salatu wasallam din doon law niya hatay-tayan niya un. Awon law niya mga khatatif. Ang law niya mag-uugtong, biya sa panton bingit. Na mga manusya amoy nyukom sinallahu ta'ala, amoy makasud pa pinar ka jahannam, hawak to tumaytay, na tanto tuod, maugtong sila si khatati. Sarta intay-tayan niya biumutangan sinallahu ta'ala kalalib. In kalalib inilaw si mga ulama isini biya sa panton tunok. Tunok din nakahuy, sarta isi ni mahait na atin niya masigpit pagtaytayan na yung mga manusya malamma amal ibadat nila yung mga manusya malamma amal ibadat nila masub sila magbaksiyat din dia dunya apabila yukom sinallahu ta'ala in sila makasud pa pinarka jahannam tanto tuod ugtungon sila rin na taytayan itilakbo sila pa pinarka jahannam. Sarta rin doon na pagtaytay. In mga sila bariman. Dihilan sila sinallahu subhanahu wa ta'ala sahaya. Mahinang nila palitaan ninyo na pagtaytay. Mayta. In taytayan niya malindom. In tampat niya malindom. Kanalaw sinabi alayhi salatu wasalam adukaing riwayat yakunun nas fi dhulmatin tahtal jisr. Matin niya malindom. Impagtaytay o malindom intaytayan niya mga taymang hudna mo agama Islam. Malindom. Na din na sabab yan, mga sila bariman, dihilan sinallahu ta'ala sahaya, asupaya makataytay sila marayaw. Insahaya yaon, kiyawa na hinang sabab, siya na ini insahaya rin na pagtaat nila. Insahaya yaon, amon insahaya sin pagtaat nila, sahaya sin pag-ibadat nila. Sahaya sin panawkid nila pa Allah. Sahaya sin pamawbog nila sunna sin Nabi alayhi salatu wassalam. Dahil sa mabyan dihilan sila sahaya sin Allah ta'ala haadlaw yaon. Mahinang nila palitan. Haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma tara al-mu'minina wal-mu'minat. Yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Khalidina fiha dhalika huwal fawzul azim. Haadlaw kiyamah. Haadlaw simpagtaytay hasirat.
Kakitaan mo law niya mga manusya nagsasahaya. Then unahan nila mahinang nila palitaan. Sarta pasurun sila sinallahu ta'ala palom si sulga ni amuin sulga tatap na sila maghula rin doon. Na mga bariman, asawab simpagtaat nila rin diya dunya, iban si pag-ibadat nila dunya, kadilan sila sahaya mahinang nila ilaw, hapag taytay. Sarta adlaw simpagtaytay si mga bariman, mga yuk na tawang mga munafik. Mga silat manusya taga sakit nifak. Amoy mga munafik, piyapatampal nila inka Islam, din doon naging hawabaran nila. Sarta, tiyatapok nila yung kakupuran din doon alaw si pangatayan nila. Nahaadlaw kiyama, iguwa sinallahu ta'ala insalaggu-laggu kabiasan nila adlaw kiyama, labiluwa na apagtaytay asirat. Mayta, muna wayroon sahaya idihil kanila sinallah. Sarta sila na iniimpanagnaan amuin og tungon simpingi tataytayan itilakbo sila palaw mapinarka jahannam. Sila na ini mga manusya panagnaan mahulog pa pinarka jahannam. Naday na sabab yan. Hawak tuman tumaytay mga bariman. Iwan sin sahaya nila jukup-jukupan. At tawakan sahaya nila depende pagtaat nila rin diya dunya. Hawak tuman sila tumaytay. Mamung na mga munafik. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmah. Haadlaw yaw mamung na mga munafik. Hamanga sila bariman. Unzuruna naqtabis min nurikum. Hawak tutumaytay mga sila bariman. Hawak tutumaytay mga sila bariman. Iba si sahaya nila mamung mga munafik. O kamulaw niya mga manusya yan nagsasahaya. Atud kamulaw niya kamo. Atud kamulaw niya kamo. Balik kamulaw niya patay kuran niyo. Mayta sila tumakapamung mga munafik. Naqtabis min nurikum, mangayo kami sahaya nyo. Mayta, mga barima na pabila sila umatud pataykod nila kailawan intaytayan si mga munafik. Asapaya kakita nila intaytayan pagtaytayan nila. Nawayroon na pag-atod na zaman niya to. Way napakialam si mga sila barima na mga munafik. Wayroon na pakialam si mga barima na mga munafik. Sambil mamungin manafik, mga munafik, yunadunahum alam nakum ma'akum. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Qalu bala walakin fatantum anfusakum matarabbastum wartabatum wagarratkumul amani. Hatta jaa amrullah wa garrakum billahil gharur. Mamong na yung mga munafik. O kamulaw niya mga manusya, bukon ka inkiaunan na tuadun niya, inkita nyo nag-aagad-agad. Nag-aagad-agad magsambahayang. Nag-aagad-agad magpuasa. Nag-aagad-agad mag-attend symposium. Nag-aagad-agad mga mga kamadrasahan. Uno ni pamong si mga bariman. O matta nag-aagad-agad kita nyo. Sa sumagawagi mo na inkabiasan niyo rin di. Giwa sinallahu ta'ala in kolor niyo adlaw ini. In kamu yan julja na yung ginhawabaran niyo patantum anfusakum. Watarabbastum martabatum. Sarta in kamu timatagad kamu mamapapatay majulja na yung mga bariman. Sarta in kamu natipo na. Naday na sabab yan yung mga munafik lando tuod magkaulong-ulong nga adlaw kiyama. Wayroon sahaya nila. Nabukon sa diya mga munafik yung magkaulong-ulong hapagtaytay si sirat. Sambil mga sila ka-musliman, amo mga sila muslim, timubtob na sadya yung pagka-muslim nila hangan.
Wayroon amal ibadat nila. Wayroon sambahayang nila. Di maglilima wakto. Di magpupuasa. Bangmani sila matawag Muslim. Na adlaw kiyama wayroon sahaya idihil kanila sinallah. May tawayroon sahaya. Di magsambahayang. Ang paisambahayang law sin Nabi as-salatu nur. In pagsambahayang insya sahaya. Na wayroon sahaya idihil kanila sinallah. Di sila magsasambahayang 5 wakto. Subo na ka, zuhur na ka, asar na ka, maghrib na ka, isya. Wayroon sahaya nila. Na din na sabab yan lamod sila rin ng mga manusya mahulog pa apinar ka jahannam na na'udhu billahi min dhalik. Wayroon sahaya idihil kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga taymang hud na mo agama Islam. Wala kita nyo na awam sinintuto ka sa naadlaw kiyama lando. Nakalando rin na tutukasan niya doon niya. Sarta yung mga kabubugaan jumatu adlaw kiyama lando rin sa din na mga kabubugaan jumatu hadon niya. Imano siya sa jamang siya mapatay wayro ng malibadat niya siya magsusun. Dito pahalawom sing kubul niya. Wala pati mitindog inadlaw kiyama magsusun na siya. Na impagsusun niya yung kagalapan pasimpagsusun, kabangkatan pasimpagsusun. Mayta, bang tumindog na inadlaw kiyama patindogon na sinallah. Amoy dahon na sila pa parang mahsyar. Impagsusun nila amoy awakto pa sila hakubol kaganapan na isab simpagsusun. Nadoble na yung pagsusun. Sambil makawa nila yung kitab nila, dampil palawa, magsusun na isab sila. Kaganapan na isip pagsusun, nagbangkat na. Sambil hisabon sila sinallah, sinisab mangi. Kaganapan na isip pagsusun nila. Kapag timbang sinamal ibadat, kaganapan na isip pagsusun nila. Sarta doon hapag taytay sinserat kaganapan na isip pagsusun na. Di na masipat in pagsusun nila. Pagsusun agon-agon tari masipat sa sumarawa jumatu si adlaw kiyama. Dadi na sabab yung mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Den di ipagitahadon niya suway na kita mamintang ha mga jumatu yaon wala pa jimatu. Bukon kita nyo mamintang mangsopa majimatu na karna ipagpamintang sing kita nyo rin na magmumpaat. Suway ipagpamintang sing kita nyo impagsusun sing kita nyo rin di ipahaadlaw sin dunya ini. Ayaw na to natakaran in jumatu in adlaw kiyama. Amo in jumatu intang suon na nyawa na to si malakul maut. Na amo yung mga palanggungan na mga kami Islam. Dahil sa mga sifat sinsirat nasabot hadis si Nabi alaihi salatu wassalam huwa aharru minal jamri in siyalaw niya mapasok palaw niya rin na baga kayo amun taytayan niya on mapasok pa rin na baga kayo may mapasok pa rin na baga kayo sabab in si ataas si na pinarka jahannam na mahunit magtaytay. Nasabot ta kainain siya, mas nipis pa siya rin na ang buhok. Nasabot ta kainain siya, mahait pa siya rin na puddang. Nasabot ta kaina, hindi tumatas insiki mga pamila among in tumaytay rin doon. Nasabot ta kainain siya, aun siya mga tunok biyutang sinallah. Nasabot ta kainain siya, mapaso pa rin na uno baga kayo. At tanda sinhunit si pagtaytay niya. Bima na wayroon makalapas kay mo rin na pagtaytay ni amon mahinang sababi kalapas kay mo. Bot malaing ka na mo rin amal ibadat mo rin diya dunya. Amunin amal ibadat si kita nyo rin diya dunya. Di na sabab yung mga palanggungan ng mga kami Islam.
Ima nga sila di magsambahayang. Ima nga sila masub mamongmong pa mga kaguruhan niman pa mga ulama. Pagtawat na kamo, magtawat na kita niyo. Ima nga sila manusya. Tub-tub na sa din pagka-Muslim nila rin dunangan. Magtawat na kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karena amo yato imahinang sababi kalapas na to. Sababi in Allah ta'ala lapasun niya mga manusya, mga ipon niya. Amoy nag-aamal abadat kaniya. Aparman sin Allah ta'ala, thumma nunajji alladhina attaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Haadlaw sin pagtaytay sin sirat, lakpasun sin Allah subhanahu wa ta'ala mga ipon niya mo'y nagmamabuga kaniya. Sarta pasaran niya mga sila amuin nag-usiwa si ginhawabaran nila. Aun hadith na mayta. Kaya riwayat Imam Muslim. Hadith din kan Hudzaifah ibn al-Yaman. Iban hadith din kan Abu Hurairah radhiyallahu an. Law si Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam adlaw si pagtaytay si sirat. Fatursalul amanah war rahim. Iparasin Allah subhanahu wa ta'ala in pagbahasahun amanat. Iwan iparasin Allah ta'ala in pagbahasahun ar-rahim. Imaksud sin ar-rahim din di amo na ipagsugpat ka sila sa pamanusya. Ibutang siya rin doon na ibutang siya rin doon na sirat. Ala janabatay as-sirat. Ibutang siya law niya habot side sino no? Si sirat. About side sin taytayan. Ala yamini was shimala tuo iwan sinlawa. Haadlaw sin pagtaytay mga sila magtataytay kakitaan nila'y pagbahasawon amana. Kakitaan nila'y pagbahasawon ar-rahim. In amanat din di mga palanggungan na mga ma-Islamin maksud sin amanat amoy kakitaan si mga sila manusya. Amoy amanat piag amanat sin Allah ta'ala paipon niya. Amo na yung pagtauhid kaniya. Amo na yung pag-ibadat kaniya. Amo na yung pag-agad rasul niya. Amo na yung pagmabuga kaniya. Amo na yung paghuwat-huwat kaniya. Amo na yung pagdua kaniya. Amo na yung pamawbog sinagaman niya. Imaksud may tayaw ibutang sin Allah ta'ala supaya makapangan na limano siya biat tutuin kahalgaan sin amanat dihil sin Allah ta'ala. Amo yung piag-amanat sin Allah ta'ala. Damikyan kakitaan si mga manusya. In pagbahasahun ar-rahim. Amo na insilatul arham. Amo'y sumugpat simpag ka sila sa pamanusya patay manghud na Muslim lawiluwa na paasukan pong singkita. Bima na impanog pati simpag ka sila sa patay manghud na Muslim man si paasukan pong singkita. Inyari sa lagu-lagu pakaradyaan na dendi adunya sambil paadlaw akhirah. Dahil mga manusya. Manunjuki in mga manusya. In mga parkala ini, in amanat, in tunayon mo in amanat, piag amanat sin Allah ta'ala kato tanin. In tunayon mo in ar-rahim, in sumugpa simpag ka sila sa pamanusya, ininimahinang sabab, amo inikalapas kato. Di na pinarka jahannam, sarta ikalapas kato rin doon nataytayan niya. Na ipagsugpat sin ka sila sa dakula pakaradya. Di na mga diakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na di na sabab yung mga palanggungan na muagama Islam. Mura-murahan in mga pangajian kaya tukbal na tuin doon. In mga patumtum kaya tukbal na tuin doon. Hadum ini mura-murahan kaya pagmumpaat katutan yung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan yampun kita yung sin Allah ta'ala labi luwa na in nagbisaraha amuin manusya nagbisara bihayaon muna yampon sin Allah subhanahu wa ta'ala sambiling kita nyo yampon sambiling kamo yampon kamo sin Allah ta'ala ampunon kita nyo sin Allah ta'ala sarta pangindoan na to pa Allah subhanahu wa ta'ala
in lapasun kita no sinallahu subhanahu wa ta'ala. Din na mga siksa niya. Labi luwa na in lapasun kita no sinallahu subhanahu wa ta'ala. Din dia pagtaytay ini sambil kita no makasampay pasulga sinallahu ta'ala. Amo in sulga bang kita nyo makasud na rin na makadjari gumo. Bang kita nyo makasud na rin na kita nyo pagwaon sinallahu ta'ala. Amo ining kasadda panalawom sin sulga yaon. Kasadda pan di magkabugto serta di ma-imagine. Mura-murahanin kita nyo katan. Lapay na mga sila di murungog. Hatiranan sin ay kuminiiwan si kimi kita. Hatiranan sin Facebook ini. Mura-murahanin katan, kita niyo pasurong palam si sulga, iwan singkatan, kamusliman nagaamal ibadat pa Allah Ta'ala. Iwan bang man hidayatan ni mga sila manusia. Amun wayrong panag-ibadat, makapag-ibadat na sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.